Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn ta ƀuh ră anai tơlŭm ta kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Yua kơ biă mơ̆ng kơ tơlơi lŏn ala. Anŭn tơlơi lŏn ala anai hiư̆m pă met wa, tui hăng kơnuk kơna Yuan, ñu hơ̆k mơak mơtam yơh, arăng pơtơbiă hĭ kơ ñu amăng tơpul lĕ buôn bán người anŭn. Samơ̆ amăng tơpul buôn bán người anŭn jing Yuan iâu một phần, tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ một phần nao đô đôč. Samơ̆ tơlơi ñu ngă kiă kriê, ngă sat, mă lŏn ala ană čar kơmar ta hiư̆m pă. Anŭn hmâo tơlơi tŭm črăn, kơ tơlơi mơdah đĭ, kơ tơlơi ñu mă lŏn ala ană ƀôn sang ta lĕ. Arăng ƀu hmâo pơdơi hrơi pơmông ôh, mơđung đĭ kơ tơlơi soh sat ñu. Lĕ ană ƀôn sang hơnai lĕ ñu mă lŏn lĕ lu gah đảng viên, lĕ kơ mă bruă gah công chức nhà nước. Ñu nao ur krao, lĕ dơ̆ng djă sem gru kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆n. Tăp năng ñu adoh bơni kơ Hồ Chí Minh. Tơlơi anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ, ană ƀôn sang ƀu thâo nao ngă kơnơ̆ng kơ čuh lŏm ñu, ăt kăn tơlơi dưi lĕ mơ̆n. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀôn kơbưi ayŏng adơi ƀôn sang ah. Jrai New Free anai lĕ hmâo pơdơi hrơi mông ôh mơđung đĭ kơ tơlơi soh sat ƀing Yuan klin rŏh mă lŏn ala ană čar kơmar ta. Anŭn anai brơi tơ ih ƀuh kơ tơlơi hơdip Yuan anai, brơi tơ ih thâo kơ ană tring čar kơmar ta mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu jing. Anŭn ayŏng adơi ah, kơmơi brơi ih ruai lĕ ih ƀuh thâo dah brơi ană dăm ană dra ih lĕ ƀuh klă ră anai ta lŏn ala pô phŭn pô lŏn ƀu hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng ta. Anŭn ta lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip yua hơget, yua tơbiă mơ̆ng kơ Yuan, kơ ñu ngă kơ ta pô. Lĕ dơ̆ng tơlơi dleh dlan amăng tơlơi hơdip met wa. Anŭn tơlơi dleh dlan hiư̆m pă, kơ tơlơi lŏn ala yơh, ta ƀu hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo tơlơi tăp năng ôh. Anŭn lu mơnuih lĕ ta hơdip mơ̆ng Yuan anai yua ta ƀu kiăng ngă bruă lah. Yuan gơ̆ hmâo kơtriăng, hmâo tơlơi gir, hmâo tơlơi thâo. Ƀu djơ̆ Yuan hmâo tơlơi kơtriăng, hmâo tơlơi gir, hmâo tơlơi thâo ôh met wa. Yuan lĕ ñu hơdip hăng tơlơi gŏ, hơdip hăng tơlơi prai, ñu ƀu hmâo tơlơi luă gŭ kơ ta pô phŭn pô lŏn ôh. Anŭn yơh ñu dưi ngă tơlơi anŭn. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă tơlơi video met wa. Tơlơi anai ñu ngă ih ƀuh yơh, ană ƀôn sang. Djă sem gru Cộng sản Việt Nam mơ̆n, ñu ur krao. Ƀơi anih lŏn glung. Kiăng kơnuk kơna Yuan ñu pap brơi, samơ̆ ñu pap. Ƀu hmâo pô hlơi pap. Yua lu mơnuih lĕ, yua ta ngă ƀu djơ̆ yơh, Yuan ƀu pap, ƀu djơ̆, yua ta ƀu ngă ƀu djơ̆ ôh. Ta hơdip ih thâo laih, ayŏng adơi plơi pla. Ta hơdip hăng tơlơi luă gŭ. Tơlơi hơdip ta hơdip hăng luă gŭ ta djai mơ̆n. Anŭn lĕ ƀing Yuan lĕ ñu ƀu thâo krăn ih luă gŭ, ñu ƀu thâo krăn ih miêt, ñu thâo krăn ih khua ôh. Ñu ƀu thâo krăn ih pô phŭn pô lŏn ôh. Tui hluai ñu kiăng ngă kơ ih. Anŭn pơjeh Yuan anai. Anai ta pơmĭn djăp laih ta luă gŭ ñu mơ̆ng rơnŭk hlâo adih. Đa lu lĕ, dah ta ngă anai soh tơlơi phiăn ta đaŏ ta ƀu dưi ngă ôh. Hlơi pơtô anŭn? Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu pơtô ih đaŏ, ñu kiăng ih gưt, abih bang gưt, tui abih bang tui. Ñu pơdjai ih mơ̆n, ơ mơ̆n, ñu mă lŏn ala ih, ih ơ mơ̆n. Anŭn ñu lĕ đaŏ hiam anŭn. Pơ tơdah đaŏ ñu mă lŏn ih lĕ, ih lĕ, ih ƀuah, ih ur, ih hia. Hiư̆m pă, ñu lĕ đaŏ anŭn ƀu djơ̆ ôh. Đaŏ lợi dụng ñu lĕ ih, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơsĕ anŭn mơ̆n, tơlơi mơi yơh tơlơi ruă ruê, rĭm čô, ană tring ƀôn sang ta, brơi ta pơñen. Hơnai lĕ phrâo ñu hơ̆k mơak mơai tăm yơh arăng pơtơbiă đuaĭ hĭ. Đa lu ayŏng adơi tơña rơkâo, hiư̆m pă lĕ Hoa Kỳ quốc tế tlŭt hlŏng kơ Yuan tơ mơ̆n. Pơtơbiă hĭ Yuan mơ̆ng tơlơi ñu iâu nạn buôn người. Arăng anŭn kơ mơi kiăng tă ruai ruê kơ lĕ dơ̆ng, kơ tơlơi ñu tơbiă, arăng tơbiă ñu mơ̆ng danh sách đặc biệt quan tâm, ñu iâu theo dõi về nạn buôn người anŭn lĕ. Arăng mưu kế tơm tơ ñu đôč ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ƀu djơ̆ arăng tơbiă pơ ñu. Pô danh sách ñu tơlơi sĭ mlĕ tơlơi phui ƀơ̆ng dŏ hơnơ̆ng đôč. Ƀu djơ̆ arăng tơbiă kơ ñu ôh. Ih ƀuh laih Mi, ƀu tŭ ư ôh dram gơnam tơ ñu, ih thâo laih Mi hăng ñu. Ñu ƀu hmâo mŭt WTO ôh. Ƀơi anŭn ñu djai. Tơlơi gơnam anet kơ arăng phơi kơ ñu anai. Arăng lĕ kơ ñu kiăng pơmơak kiăng hmâo pran jua kơtưn kiăng ngă tui. Samơ̆ amăng dơlăm dih kơ abih bang bruă amăng tơlơi hơdip ñu sĭ mlĕ, amăng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih kơ tơlơi ñu tự do thương mại, tự do thông tin, tự do báo chí dih arăng kơñăm prŏng mĭt wa. Amăng anŭn lĕ luật Yuan pia đất đai, tơlơi Yuan ñu lĕ. Mơ̆ anŭn arăng tơdưm. Ƀu djơ̆ arăng pơtlaih ñu kơ abih bang ôh. Anŭn mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ ƀuh Yuan anăm hmâo tơlơi dưi laih. Yuan hă anai arăng tơbiă laih, mơ̆ng hră ar danh sách theo dõi đặc biệt quan tâm anŭn arăng tơbiă laih ñu. Ñu jing rơngai laih, ñu hmâo sĭ mơnuih arăng lĕ. Samơ̆ kơ tương lai kơ tơlơi hơdip tơ ñu sĭ mlĕ, laih dơ̆ng tơlơi hơdip ñu thương mại tự do anŭn lĕ, laih dơ̆ng tơlơi hơdip quyền con người ñu ƀu hmâo ôh. Tui anŭn kơmơi yơh lĕ brơi abih bang tŭm klum, met wa, sem lăng kơ tơlơi ană ƀôn sang tơčŏk hia lŏn ala ră anai. Tơbiă mơ̆ng ñu mă lŏn ala anai yơh, ñu rai tơ ñu pô met wa. Đi pre jih lah, đi pre. Đi pre jih lah. Ƀut ba sang anai, sang Iwan ñu ƀuh kơdŏng anai. Ba djă klŏ djă khê anăm dah. Ană ƀôn sang ta ƀu hmâo tơlơi khăp, lŏn anai kiăng mă lŏn ƀu hmâo pô hlơi nao ôh biă, nao yang kơ ƀôn sang. Kơnuk kơna anai kơ brơi nao. Ƀơi dah arăng thâo arăng mă lŏn ta ƀu nao pô hlơi ta ƀu ƀuh săk ƀơi ủy ban. Anai mơ̆ lĕ ƀing kơdŏng ƀing kơ anai Yuan biă ƀing kơdŏng djă kê, djă klŏk, djă sĭ. Ih pô dŏ git pơmai anai mă ƀing ngă kơ tam tam anai kơ. Anŭn ih ôh Aê Diê ah. Yua dah mơi ih dŏ kơ ih biă lĕ biă mơ̆ng anŭn mơ̆ tơl anŭn ih. Ƀiădah anai ih pap brơi kơ mơi. Bruă anai bruă lŏn ala ôh Aê Diê ah, ƀiădah ih dŏ git kơ mơi. Brơi ih pô ƀu djơ̆ ai tiê kơ phung. Ôh, ai mua. Prŏng, mơ̆ng prŏng, mơ̆ng huyện dih. Gih ñu rê ngă kơ mơi, ôh Aê Diê ah. Pap brơi kơ mơi huyện anai. Gih ih dŏ git kơ mơi. Ôh Aê Diê ơi, mơi gŏ klĕ wăt ih dŭ. Ih Yêsu Krist ơi. Ih tuôm ih la lĕ ih. Mơi ih dŭm, mơi ih dŭm. Mơi anai mơi ah ih dŏ kơ mơi. Tơlơi anŭn yơh tơ ƀôn sang ih ƀuh ană ƀôn wa, ƀôn sang Dega ta lĕ, rao čŏk hia lĕ tơ kuah lač čŏk lĕ. Ơ Aê Diê ah, ih dŏ git kơ mơi. Akâo kơ pap kơ ih, ih dŏ lui mơi. Kơ đŏk. Djă kê djă klŏk djă djă ƀôn sang. Anai ră lĕ anai, hẹn kơ djă kơ djă. Ƀing guai kơnuk kơna kiăng mă guai dih. Kŭk ñu, găn, găn ƀôn sang ngă mă anai găn. Có giặc mà đánh dân. Không có giặc mà đánh dân. Giết đi, giết tao đi. Hôm nay chúng tôi cương quyết bảo vệ. Giết đi, giết đi, chúng tôi. Không có giặc mà đánh dân. Ta kơ tơlơi truh rŭng răng kơ ană čar kơmar ta anai, ƀing kơdŏng, ƀing giao thông, pia rơdêh tâo, pia rơdêh kiăng mơnuih, kiăng nao mă ƀing ur krao anai mĕt wa. Anŭn mông anai, Jrai New Free, mơčih kơ tơlơi yet lĕ, ruă ruai ƀiă mơnit mông, ană ƀôn sang sem lăng, brơi ih ƀuh pơñen thâo pơklă kơ tơlơi rŭng răng, ană ƀôn sang ta, mơ̆ng anai pơ anăp, kơ tơlơi truh, tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala, yua kơ sang dŏ, yua kơ hnưh, yua kơ hmua pơdai, yua kơ tơlơi đaŏ, ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Bơni ƀôn sang khăp yơh.